Хакасиядағы хоосчылар пірігізі пӱӱл республиканың аймах городтарынҷа кӧс чӧрчеткен кӧзідіглер иртірче. Иди оларның Асхыс аймаанзар чорыхтарында мындағ хоосчылар кінін тӧстеп алар сағыс тӧреен. Аның ӱзінінде чайаачы ус Николай Фадеевич Чарков турча. Ол аймах ӱлгӱлерінзер айланып, полыс пирерге сурынған. Чахсы сағыс тӧреенде ле, Калинин аалдағы кирек чох турада хоосчыларға орын пирілген. Николай Фадеевичтің сағызынаң хоостыра мында хоосчыларның ниме туразы полар. Пістің адын адап алғабыс, хоосчыл кіні тіп, Асхыс аймағының. Анаң андар ниме, мындағ хоосчыларның тураларын, ниме, туразын, ниме, иптеп ле сағынчабыс. Мында пока свет чоғыл, піс аны, ниме, пӧгебіс, хоостыра. Анаң, ниме, кӧзідіглер кӧзідібіс мындағы чонға. Пу турада Калинин совхозтағы ӱреннер істесчең лаборатория полған. Аның соонаң иирде ӱгренҷең школа азылған. Амды ээзі чох тураны хайраллап халар ӱчӱн хоосчыларға пирібізерге чарадылған. Кирек киліс парза ла, мында ікі мастерской, кӧзідіглер иртірҷең зал паза тынағ орны азылар. Анзы тиксі хазнадаң пленэрге килчеткен хоосчыларны паза туристтерні аладарға уғаа тузалығ пол парар. Мының участок пар, мында чирҷек пар, мында прай, чуртасха прай ниме пар, мында хара тас урҷаң чир пар, туалет чӧрҷең чир пар тасхары. И мында тігі саринаң, анда даже подвал пар. Ікінҷі хадыл турада, ниме, анзы даа, ниме, чайғы туста, я, тоғыстарда хурғударға можно анда хурсуларға. Ағастар, подрамниктерге, рамниктерге, ниме, салҷаң чир пар. Николай Фадеевичтің сағызында ідӧк Калинин аалда хоосчыларның галереязын азыбызар пӧгін пар. Пӱӱнгі кӱнде андағ орын республикада даа чоғыл. Аннаңар хоосчылар кінін паза галереязын азыбызар проектке республиканың культура министерствозын тартып алар тоғыс парча.